Appear muna, appear. Appear muna, appear. Hindi mo na, hindi ko pa napuputol. Appear, appear, appear. Appear. Good. Hinawakan na yung kamay ko. Ikaw naman ay. Appear. Kiss naman. Appear. Yun, good. Ganun na lang naman kasi natatakot ko siya. Ako na yan. May dentist na kanina yan, Appear. Appear. Wala. Good night, everyone. Love you, love you. Love you, my dear. Pinawi ka. Pwede. Buddy? Buddy? Tulog ka? Oh, sige, tulog ka na, Aro. Good night. Pikit ka na. Pikit na. Tulog na. Pikit na. Sige na. Body. Shape na. Shape na. Pikit ka na rin. Tulog ka na. Pikit na. Sige na. Tulog na. Shape na. Shape na. Good night.